salam sejahtera kepada dokter dan rekan-rekan sekalian. Saya harap kamu semua berada dalam keadaan sehat walafiat dan selamat berpuasa kepada yang beragama muslim. Oke, saya dan rekan saya daripada kumpulan 3 akan membentangkan tajuk kami, yaitu berkaitan dengan Communicating with Empathy and Authentic. Ini adalah ahli kumpulan 3, yaitu saya sendiri, Hansen bin Salumin, Siti Nazura binti Hamzah, Farah Aida binti Rahim, Redzuan Syah bin Sailun. Oke, seterusnya kita pergi kepada pengenalan kepada komunikasi, yaitu apa itu komunikasi. Komunikasi adalah merupakan tindakan memindahkan suatu maklumat sama ada dari satu tempat, orang, ataupun kumpulan ke tempat yang lain. Setiap komunikasi melibatkan sekurang-kurangnya satu pengirim, message, dan penerima. Ini mungkin terdengar agak mudah, akan tetapi komunikasi sebenarnya adalah subjek yang sangat kompleks. Penghantaran sebarang bentuk message dari pengirim kepada penerima dapat dipengaruhi oleh banyak perkara. Hal ini termasuklah emosi kita, keadaan budaya, media yang digunakan untuk berkomunikasi, dan juga lokasi kita. Oleh itu, komunikasi mempunyai 3 bagian, yaitu pengirim, message, dan penerima. Terdapat berbagai cara di mana kita berkomunikasi, dan lebih daripada satu mungkin berlaku pada waktu tertentu. Kategori komunikasi yang berbeza merangkumi komunikasi lisan yang meliputi tatap muka, telepon, radio, atau television. Komunikasi bukan lisan pula adalah meliputi bahasa tubuh, gerak tubuh, dan cara kita berpakaian ataupun bertindak. Oke, seterusnya, terdapat banyak cara untuk kita berkomunikasi dengan orang lain. Sebagai contoh, nada suara dapat memberikan petunjuk kepada suasana hati atau keadaan emosi. Sementara isyarat tangan atau gerak isyarat dapat menambah pesan yang diucapkan. Komunikasi bertulis, yaitu ini termasuklah surat, email, media sosial, buku, majalah, internet, dan media lain. Sehingga kebelakangan ini, sebilangan kecil penulis dan penerbit sangat bersemangat ketika menyampaikan perkataan yang bertulis. Hari ini kita semua dapat menulis dan menerbitkan ide kita secara dalam talian, yang menyebabkan ledakan kemungkinan maklumat dan komunikasi. Dari segi visualisasi, yaitu grafik dan carta, peta, logo, dan visualisasi yang lain, semuanya dapat menyampaikan message. Oke, apa perbedaan berkaitan dengan empati dan simpati? Oke, sini saya akan terangkan apa perbedaannya, yaitu empati ini hanya dapat dipahami sebagai memahami orang lain, dan disinilah kita akan menerima perspektif orang lain dan coba memahami situasi ini. Sebaliknya, simpati adalah rasa kasihan kepada orang lain. Empati dan simpati kita dapat tafsirkan sebagai percobaan untuk memahami apa yang seseorang sedang melalui dan menganggapinya melalui 2 pendekatan yang berbeza. Sehubungan dengan itu, konsep komunikasi dan empati dan simpati ini adalah sangat penting untuk pekerja sosial ketika berdepan dengan klien, supaya kita dapat membedakan apa itu empati dan simpati. Antara berkaitan komunikasi dengan kerja sosial bukan sahaja membantu klien dalam menyelesaikan masalah, malahan mereka juga turut dalam membantu mencegah masalah dan memperkayakan kehidupan seharian. Fokus utama kerja sosial ialah untuk membantu klien bagi meningkatkan kefungsian sosial mereka, keupayaan untuk berinteraksi dan juga berhubung dengan orang lain. Antara kemahiran komunikasi yang diperhatikan oleh pekerja sosial ialah komunikasi terapi. Ini merupakan berkaitan antara komunikasi terapi dengan kerja sosial. Komunikasi terapi merupakan suatu teknik komunikasi secara pribadi bagi menyediakan penjagaan fizikal dan emosi yang luar biasa kepada klien. Para profesional boleh menggunakan komunikasi terapi bagi mewujudkan hubungan yang baik dan menimbulkan rasa percaya kepada klien. Sekiranya klien bukan lisan, pekerja sosial akan mencari cara untuk berkomunikasi. Hal ini karena komunikasi terapi menyediakan banyak teknik yang berbeza untuk menyokong klien dengan keperluan yang berbeza-beza. Ini merupakan elemen-elemen komunikasi pekerja sosial dalam hubungan perkhidmatan sosial. Antaranya, pekerja sosial perlu berusaha menggunakan komunikasi yang tepat dan sesuai dengan pemikiran serta perasaan antara mereka dengan klien. Seterusnya, pekerja sosial juga perlu mencapai komunikasi yang penuh dalam memperoleh maklumat penting di antara mereka dengan klien. Pekerja sosial juga perlu berkomunikasi dengan menyertakan perasaan kemesraan dan prihatin kepada klien. Seterusnya, berperanan sebagai pelengkap kepada klien dan memacu kepada hubungan interaksi yang berkesan. Dan akhir sekali, yaitu mewujudkan satu situasi berasaskan kepercayaan, maka mereka dengan klien akan menghormati komitmen yang dibuat antara satu sama lain.
Seterusnya ialah berkomunikasi tentang kerahasiaan, persetujuan maklum dan polisi agensi. Yang pertama ialah kerahasiaan. Kerahasiaan merupakan fakta-fakta pribadi atau keadaan yang berhubung dengan kehidupan klien. Terdapat hak klien di mana pada tanggapan mereka, maklumat yang diberikan oleh mereka akan dihormati dan dijaga oleh agensi. Kerahasiaan terbagi kepada dua, yaitu kerahasiaan mutlak dan kerahasiaan relatif. Kerahasiaan mutlak merupakan maklumat klien yang tidak akan didedahkan dalam apa jua bentuk kepada pihak lain. Dan kerahasiaan relatif pula merupakan maklumat klien tersebut perlu dikongsi bersama dengan profesional yang ada kepentingan untuk tujuan penyampaian perkhidmatan. Yang kedua ialah persetujuan maklum. Persetujuan maklum merupakan perjanjian utama bagi melindungi hak privasi klien yang dilakukan pada awal sesi sebelum perkhidmatan dijalankan. Ini bertujuan untuk membolehkan klien membuat pilihan yang bijak dan rasional tentang prosedur rawatan. Dalam kerja sosial, klien perlu memahami risiko, manfaat dan prosedur awalan sebelum memberi persetujuan terhadap perkhidmatan yang bakal diberikan oleh pekerja sosial. Akhir sekali ialah polisi agensi. Polisi agensi iaitu pekerja sosial perlu menerangkan dasar-dasar agensi dan hak undang-undang klien sebelum memulakan sesi. Klien pula perlu mematuhi segala dasar-dasar agensi dan hak undang-undang yang telah dikemukakan oleh pekerja sosial. Tambahan pula, klien tidak boleh membina sikap negatif berkaitan proses bantuan dan agensi perkhidmatan sosial. Polisi agensi sangat penting kepada pekerja sosial dan juga klien bagi mengelakkan masalah yang tidak diingini berlaku semasa sesi berlangsung. Terdapat 3 syarat atau kemahiran yang terkandung dalam perkara yang dikenai sebagai syarat fasilitatif atau syarat teras dalam membantu perhubungan, yaitu empati, pandangan positif tanpa syarat atau congruence. Yang pertama ialah empati. Empati merupakan satu skill atau kebolehan pekerja sosial untuk mendengar, memahami dan menilai dengan sensitif perasaan dalaman klien. Pekerja sosial juga dapat memberikan respon yang membentuk empati, menyebabkan klien tidak merasa terancam dan menunjukkan kesungguhan pekerja sosial untuk membantu klien keluar daripada permasalahan mereka. Yang kedua ialah pandangan positif tanpa syarat. Hal ini berlaku apabila ibu bapa, orang penting dan juga seperti ahli terapi menerima dan menyayangi orang itu seadanya. Pandangan positif tidak ditarik balik jika orang itu melakukan sesuatu yang salah atau melakukan kesilapan. Pandangan positif tanpa syarat ini mampu membolehkan orang itu berasa bebas untuk mencoba sesuatu dan membuat kesilapan. Sebagai contoh, ibu bapa yang memberikan kebebasan kepada anak mereka untuk memilih sama ada meneruskan pelajaran di universiti ataupun bekerja. Ibu bapa ini tidak akan mengkritik, malah bersetuju dengan apa-apa sahaja pilihan anak mereka. Akhir sekali ialah congruence. Terdapat 2 komponen penting dalam konsep kendiri. Yang pertama ialah kendiri sebenar, yaitu persepsi sebenar seseorang untuk merealisasikan diri. Yang kedua ialah kendiri ideal, yaitu persepsi tentang apa yang sepatutnya menjadi atau ingin menjadi terhadap seseorang itu. Apabila diri sebenar dan diri ideal sangat rapat dan serupa antara satu sama lain, seseorang itu akan merasa cekap, berkebolehan dan berkeyakinan diri. Namun, apabila terdapat ketidakpadanan antara diri sebenar dan diri ideal, maka akan wujud kebimbangan serta penafian dalam diri seseorang itu. Assalamualaikum dan selamat sejahtera saya ucapkan kepada Dr. Habibi dan rekan-rekan sekalian. Saya Farah Aida Rahim BP 2110363 akan membentangkan mengenai komunikasi empati. Empati mempunyai beberapa definisi. Definisi pertama ialah kebolehan atau keupayaan untuk mengenali emosi orang lain. Melalui definisi ini, pekerja sosial cuba untuk melihat masalah yang melanda klien melalui perspektif klien itu tersendiri. Sebelum itu, pekerja sosial harus mengenali dunia klien itu seperti tempat tinggal dan persekitarannya di mana terdapat keluarga dan rekan-rekannya. Definisi kedua mengatakan bahwa empati merupakan satu konstruk berbagai bentuk yang mengambil kira keupayaan untuk berkongsi dan memahami perasaan dan pemikiran orang lain. Konstruk ini mengandungi beberapa komponen yang saling berkaitan. Komponen pertama ialah perkongsian efektif yang mencerminkan keupayaan seseorang untuk berkongsi atau menjadi terkesan dengan emosi orang lain. Komponen yang kedua ialah keprihatinan empati yang sepadan dengan motivasi untuk menjaga kebajikan orang lain. Dan komponen yang terakhir adalah pengambilan perspektif, yaitu keupayaan untuk memasukkan diri ke dalam pemikiran seseorang untuk memahami apa yang difikirkan dan apa yang dirasakan oleh individu tersebut. Menurut Carl Rogers pula, empati merujuk kepada kehidupan individu sementara waktu.
Ia termasuklah keupayaan untuk menyampaikan pandangan baru terhadap isu yang menghantui individu tersebut. Membina respon empati timbal balik. Dalam respon empati timbal balik, pekerja sosial harus mengesan maksud di sebalik message klien dan menyampaikan maksud tersebut kepada klien secara jelas tanpa mengulangi kata-kata klien 100%. Ayat pemula yang selalu digunakan oleh pekerja sosial ialah Anda berasa tentang, karena, atau Anda berasa tetapi pada masa yang sama Anda juga merasakan. Namun semasa menyampaikan respon empati timbal balik kepada klien, pekerja sosial haruslah menggunakan kata-kata yang mudah dan tidak kompleks agar mudah untuk klien pahami. Selain itu, kata-kata yang abstrak dan kata-kata yang terlalu baku haruslah dielakkan supaya tidak wujud halangan bahasa semasa berkomunikasi. Pada masa yang sama, pekerja sosial haruslah tidak menggunakan ayat pemula yang berulang-ulang kali seperti Anda merasakan bahwa, Anda mengatakan bahwa, agar ia tidak kedengaran palsu dan direka semata-mata. Terdapat banyak pemula ayat yang dapat digunakan, yaitu apa yang Anda katakan, atau Anda menyampaikan rasa, atau jadi nampaknya Anda, atau saya tertanya-tanya jika Anda memaksudkan, atau saya tidak pasti jika benar maksud Anda. Empati timbal balik dalam komunikasi empati mempunyai banyak kegunaan. Yang pertama adalah dapat mewujudkan dan mengekalkan hubungan dengan klien. Pekerja sosial harus membina hubungan dengan klien bermula dari sesi awal pertemuan. Sekiranya hubungan antara klien pekerja sosial dapat dijalinkan, maka proses intervensi akan berjalan dengan lebih lancar. Namun harus diingat bahwa terdapat batas-batas pergaulan yang perlu dijaga agar tidak menimbulkan masalah lain dan tidak menyalahi etika. Selepas itu, pekerja sosial juga perlu kekal berhubungan dengan klien agar mereka tidak rasa hubungan yang baru terjalin itu tidak makna. Tindakan ini juga dapat memberikan kepastian kepada mereka bahwa pekerja sosial prihatin dengan keadaan mereka dan akan rasa dihargai. Selain itu, empati timbal balik membantu pekerja sosial untuk menilai masalah klien dengan tepat. Semakin tinggi tahap empati seorang pekerja sosial, semakin tinggi tahap penerakan klien terhadap diri mereka. Karena pekerja sosial memahami keadaan klien dan mampu menyampaikan keadaan tersebut kepada klien. Maka klien yang masih celaru dengan emosi mereka sendiri mampu paham dengan masalah yang membelenggu diri. Kesannya, klien mudah untuk menceritakan peristiwa-peristiwa yang berkaitan masalah mereka dan data-data yang penting kepada pekerja sosial dengan lebih terbuka. Yang ketiga, pekerja sosial dapat memberi respon kepada message non-verbal klien. Pekerja sosial bukan sahaja perlu peka dengan kata-kata yang disampaikan oleh klien, malah turut perlu memerhati message non-verbal yang klien tunjukkan seperti nada suara dan bahasa badan. Dengan memahami gerak-gerik klien, pekerja sosial dapat membina respon yang sesuai supaya tidak menyebabkan klien menaikkan tembok yang sedia ada antara klien dengan pekerja sosial, karena takut emosi dan perasaan mereka dianggap remeh. Yang keempat, dapat menjadikan konfrontasi atau persemukaan dengan klien lebih selesa. Dalam komunikasi empati, seorang pekerja sosial perlu mempunyai rasa ingin tahu yang tinggi. Sikap ini penting bagi mendorong seorang pekerja sosial untuk memahami situasi klien dengan lebih dalam. Kajian empati dalam kalangan pekerja sosial di Sweden menunjukkan bahwa rasa ingin tahu membantu pekerja sosial untuk memberi masa dan ruang kepada klien untuk bercerita dan meluap. Situasi ini menjadikan persemukaan antara pekerja sosial dan klien menjadi lebih selesa. Maka, klien lebih terbuka dalam berkongsi maklumat dan percaya dengan pekerja sosial. Yang kelima, pekerja sosial dapat mengendalikan halangan yang dikemukakan oleh klien. Pekerja sosial perlu berhadapan dengan ramai klien yang datang dengan membawa banyak masalah yang berbeza. Namun dengan empati, pekerja sosial dapat memahami masalah klien dan melihat masalah tersebut melalui perspektif klien. Dengan ini, pekerja sosial dapat merangkap pelan pengurusan case dan menyenaraikan sumber yang dapat diakses untuk klien dengan lebih mudah. Yang keenam, pekerja sosial dapat menguruskan kemarahan dan corak keganasan klien. Pekerja sosial perlu paham bahwa klien akan bertindak agresif dan ganas dalam beberapa situasi. Situasi ini memerlukan pekerja sosial untuk bersabar dan menunjukkan empati kepada klien. Marah merupakan emosi yang muncul apabila individu rasa terancam, rasa sakit, atau diugut, yang memberi impak kepada corak pemikiran, perasaan, dan tingkah laku individu. Sebagai contoh, terdapat seorang klien, yaitu seorang ibu yang mempunyai anak, telah menyalahgunakan bahan terlarang.
Ketika ditemu Bual, klien tersebut tiba-tiba berkelakuan ganas apabila perihal anaknya disebut. Dalam situasi ini, pekerja sosial perlu memberi reaksi yang pantas yang menunjukkan empati seperti, "Saya dapat melihat bahwa Puan sedang tertekan. Adakah Puan risau jika Puan dan anak Puan dipisahkan dan Puan sama sekali tidak ingin perkara itu terjadi?" Dan yang terakhir, ia dapat memudahkan perbincangan kumpulan. Mempunyai empati membolehkan pekerja sosial memahami perasaan klien semasa perbincangan berlaku. Maka empati membantu pekerja sosial untuk menyampaikan perspektif lain berhubungan dengan masalah klien yang dapat diterima kerana pekerja sosial mampu untuk memasukkan diri mereka dalam kedudukan klien. Kesannya, pelan intervensi dapat dirangka dengan lebih efisien dan efektif. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Rezwan Syah bin Sailun, nomor metrik BP 211-60568. Saya akan meneruskan dengan bagian pembentangan saya, yaitu kesahihan atau otentik dalam komunikasi. Apa yang kita maksudkan dengan kesahihan atau otentik dalam komunikasi? Jadi apabila kita bercakap dalam kumpulan atau dalam mesyuarat, salah satu kualiti terpenting yang boleh kita bawa ialah keaslian atau kesahihan. Dengan kita bercakap benar, boleh membantu diri kita untuk menjadi lebih rapat dengan pendengar atau klien. Kita juga dapat berinteraksi dengan lebih rapat dengan klien. Apabila klien merasakan yang kita ini benar-benar mendengar dan ikhlas, mereka lebih bersedia untuk mendengar kita dan memahami serta menerima apa yang kita mau bincangkan. Kemampuan berkomunikasi dengan sahih ini atau tulen membolehkan kita membuat perbualan secara dua hala dengan pendengar atau klien kita. Komunikasi kesahihan penting apabila kita ingin menyampaikan perubahan atau gangguan dalam organisasi ataupun semasa kita memberi akumulasi kepada individu atau klien. Kesahihan juga sangat penting apabila kita cuba menyelesaikan konflik atau perselisihan paham. Secara ringkas, kesahihan dalam komunikasi ini bermaksud kita perlu bercakap buka, jujur, serta tidak mengelakkan perbualan yang sukar yang akan menggalakkan klien Anda melakukan perkara yang sama. Ini akan membawa kepada hasil atau outcome yang lebih berjaya. Seterusnya ialah definisi kesahihan atau otentik. Otentik, keaslian atau kesahihan bermaksud untuk menjadi diri sendiri dan pada masa yang sama menjadi baik dan bernilai. Keaslian atau kesahihan adalah kesesuaian antara pemikiran, pengalaman, perasaan, nilai, dan perbuatan. Begitu juga manusia dan mencerminkan dalam perbuatannya apa yang mereka buat dalam dirinya. Otentik adalah bila kita berinteraksi dengan orang lain, cara kita dengan baik di luar maupun di dalam, ya paling baik ditakrifkan orang itu sebagai proses holistik, tapi juga sebagai identity. Kesahihan termasuk kesahihan pribadi dan kesahihan profesional manusia. Keaslian atau otentik adalah asas kepada komunikasi dan hubungan manusia yang sebenar. Kini lebih daripada sebelumnya, individu, kumpulan, dan organisasi mesti memanfaatkan keaslian untuk membina kepercayaan, menyelesaikan konflik, dan mewujudkan perpaduan. Seterusnya, kesahihan komunikasi dalam kerja sosial. Pekerja sosial haruslah menjadi orang yang sangat benar, menyelesaikan tanggung jawab terhadap peran mereka dan hubungannya, menafikan perasaan atau menyalahkan klien atas perbuatan mereka sendiri. Pekerja sosial haruslah bersifat keterbukaan dan menghindari daripada berselindung di sebalik topeng profesionalisme. Kesahihan adalah tindakan di mana pekerja sosial benar-benar bekerja dengan klien. Pekerja sosial juga harus bersifat terbuka dan jujur. Seterusnya ialah maksud pengendalian diri atau self-disclosure. Pengendalian diri ini melibatkan perkongsian maklumat pribadi antara individu. Antara perkongsian maklumat itu ialah seperti pemikiran, impian, ketakutan, pengalaman, dan pengalaman diri. Ini cara penting untuk membuka hubungan dan membina kepercayaan. Dengan pengendalian diri ini akan menghilangkan kerisauan klien dan meningkatkan rasa hormat dan kepercayaan daripada klien, dan memudahkan klien untuk meluapkan perasaannya, membentuk kepercayaan antara pekerja sosial dan klien. Terusnya ialah jenis pengendalian diri. Ada dua, yaitu self-involving statement dan personal self-disclosing. Self-involving statement ini adalah reaksi pribadi pekerja sosial kepada klien semasa menjalankan satu sesi. Contohnya bagi pujian atau memberikan kata-kata semangat. Pada
Manakala personal self-disclosing pula berpusat pada perjuangan atau masalah pekerja sosial sedang mengalami atau pernah mengalami yang serupa dengan masalah klien. Seterusnya ialah garis panduan untuk menjawab secara sahih. Yang pertama ialah pribadikan ayat dengan menggunakan kata ganti nama saya. Seterusnya, berkongsi perasaan yang dalaman. 3. Terangkan situasi atau sasaran tingkah laku untuk neutral atau deskriptif syarat. Terakhir, kenal pasti kesan khusus daripada situasi masalah atau tingkah laku pada orang lain. Kesimpulannya, yaitu komunikasi empati ini sangat penting kepada pekerja sosial karena memudahkan klien kita untuk menyelesaikan masalah dan dapat mengembalikan kefungsian mereka. Komunikasi empati tidak hanya membantu membina hubungan tetapi juga memberikan beberapa kelebihan lain dalam hubungan tolong-menolong seperti menurunkan tahap pertahanan yang mungkin dialami oleh klien, membantu klien memahami bahwa Anda berminat dengan situasi mereka dan mendorong suasana positif yang kondusif untuk berubah. Komunikasi empati adalah kunci untuk membantu klien menyadari perasaan yang mendasari pernyataan mereka sendiri. Juga penting bagi pekerja sosial untuk memperhatikan isyarat bukan lisan juga seperti bahasa tubuh, nada suara pelanggan, dan ekspresi wajah. Selalunya isyarat bukan lisan ini akan bertentangan dengan kata-kata yang keluar dari mulut klien. Itu saja dari kumpulan kami. Sekian dan terima kasih.